Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Dewan Banjarmasin meminta pemerintah kota bersikap tegas memberlakukan sejumlah larangan salawas bulan Ramadan. Himbauan ini berkaitan dengan penegakan Perda Nomor 4 Tahun 2005 nang melarang tempat hiburan beroperasional di bulan Ramadan. Sehingga jika ada ditemukan buka, maka pemerintah kota harus melarang wan mengembalikan pada aturan hukum nang berlaku. Dewan Banjarmasin meminta pemerintah kota untuk bersikap tegas memberlakukan sejumlah larangan selawas bulan Ramadan. Himbauan ini berkaitan dengan penegakan Peraturan Daerah Nomor 4 Tahun 2005 nang melarang tempat hiburan beroperasional di bulan Ramadan. Demikian dipadahkan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Matnor Ali F lawan Prima TV jelang kamarian Jumat 31 Maret 2023. Politisi Partai Golkar ini menegaskan, di dalam Perda sudah sangat jelas bila tempat hiburan termasuk rumah biliar dilarang beroperasi selawas Ramadan. Sehingga jika ada nang ditemukan buka, maka pemerintah kota harus bersikap tegas melarang wan mengembalikan pada aturan hukum nang berlaku. Legalitas hukum terkait permainan biliar ini, ujar Matnor Ali F, sudah sangat tegas di dalam Perda Ramadan, larangannya buka pada bulan Ramadan. Bahkan ditegaskan lagi dalam surat edaran Wali Kota Banjarmasin yang secara tegas pula melarang permainan ketangkasan bola sodok tersebut. Salah satunya adalah mengatur yang tidak diperbolehkan, apa namanya, permainan ketangkasan main biliar ya, di mana juga dinilai mungkin ya, artinya yang akan bertentangan dengan di saat kita pelaksanaan bulan Ramadan. Ya. Saya rasa mungkin apalagi ditambah dengan surat edaran ya, surat edaran bahwa kita tetap akan memberlakukan dengan peraturan daerah yang sudah ada, tidak ada perubahan toh, tidak ada perubahan. Kemudian lagi apapun yang menjadikan yang tersirat dan tersurat dalam perda itu, saya rasa itu ditegakkan. Menurut Matnor Ali F, terkait adanya keinginan permintaan dispensasi lantaran biliar sebagai olahraga harus dilihat kembali aturan di dalam peraturan daerah dengan tegas menyatakan larangan buka. Supaya aturan tersebut berjalan dengan baik, maka Satpol PP Banjarmasin sebagai penegak peraturan daerah diminta untuk melakukan pengawasan dalam menertibkan Perda Ramadan. Kita katakanlah kita berbicara masalah biliar ya, biliar. Saya baca itu ada beberapa di media bahwa minta dispensasi karena alasan mau olahraga segala macam ya, saya rasa seperti itu ya, saya rasa mungkin. Nah, jadi kalau memang di dalam ketentuan perda itu memang dari awal sampai akhir itu tidak boleh, ya saya rasa tidak boleh. Nah, kemudian paling tidak dari penegak perda itu sendiri harus betul-betul konsekuen dalam pelaksanaan pengawasan, bukan pengawasan, dalam penertiban perda itu sendiri.